Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, kita bersama-sama lagi pada malam ni untuk berkongsi muhasabah diri pada malam-malam Ramadan ini. Mudah-mudahan Allah sentiasa merahmati kita pada bulan yang penuh dengan kemuliaan ni, penuh dengan rahmat, penuh dengan kasih sayang Allah, penuh dengan ruang-ruang pengampunan, penuh juga dengan masa-masa yang Allah bagi kepada kita untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan juga masa-masa untuk mendekatkan diri dengan ayat-ayat Allah, bahkan mendekatkan diri dengan ahli keluarga kita juga. Bahkan pada masa-masa PKP ini Allah bagi ruang. Kalau yang suami itu boleh tolong isteri kat dapur, kan, yang isteri macam-macam kan, boleh berkhidmat untuk suami dan anak-anak, kan. Banyak benda kita boleh buat, kan. Tapi masa ni kadang-kadang tu orang kata relatif, kan. Kita rasa macam panjang tapi sebenarnya singkat. Kadang-kadang kita rasa macam singkat tapi rasa jauh pula lagi, kan. Dia bergantung bagaimana kita isi masa tersebut, kan. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkatan dalam masa kita. Keberkatan ni maksudnya mencurah-curah bertambah-tambah, kan. Masa yang pendek umur hidup kita ni banyak benda kita boleh buat. Ada orang umurnya panjang tapi tak banyak benda boleh disumbangkan. Kalau kita tengok imam-imam yang terdahulu, salafus soleh, ada yang umurnya tak panjang tapi mampu untuk menghasilkan karya-karya yang besar, mampu untuk memberikan manfaat yang besar kepada orang lain. Itulah maksudnya barakah umur tu, kan. Mudah-mudahan Allah bagilah keberkatan umur tu kepada kita, walaupun tak panjang masa kita, tapi banyak amal yang boleh kita buat yang memberikan satu nilai yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala dan memberikan manfaat yang besar kepada orang lain. InsyaAllah malam ni kita tengok sikit salah satu ungkapan daripada Ibnu Athaillah. Apa kata Ibnu Athaillah? La yakun ta'akhuru amadil ata' ma'al ilhah fi du'a mujiban liya'sika fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaru li nafsika wa fil waqti alladhi yurid la fil waqti alladhi turid. Apa maksudnya? Terlambat datangnya pemberian Allah meski sudah dimohonkan berulang-ulang. Janganlah membuatmu patah harapan, kerana Dia telah menjamin untuk mengabulkan permintaanmu sesuai dengan apa yang Dia pilihkan untukmu, bukan menurut keinginan engkau sendiri. Juga dalam waktu yang Dia kehendaki, bukan pada waktu yang engkau inginkan. Ini satu peringatan yang sangat mengesankan kepada kita, ya, tentang pemberian Allah Subhanahu wa taala dan doa kita. Kita minta pada Allah dan juga Allah nak bagi bila itu mengikut kehendak Allah, sebab Allah lebih tahu keperluan kita. Kadang-kadang banyak benda yang kita nak minta lah hidup ni, kan. Satunya nak minta tentang keperluan peribadi kita, apa yang kita nak, keinginan-keinginan kita. Yang kedua nak minta keperluan-keperluan keluarga kita, kan. Anak-anak kita, isteri kita ada kesusahan yang kita alami, kita nak minta dilepaskan daripada segala kesengsaraan ataupun kesusahan tersebut. Juga kita nak minta untuk organisasi kita, untuk syarikat kita, untuk apa lagi, kan? Untuk masyarakat kita, untuk adik-beradik kita, untuk mak ayah kita. Banyak benda kita nak minta lah hidup kita ni. Satunya berapa banyak kita minta ke Allah, kan. Yang keduanya daripada apa yang kita minta tu, berapa banyak yang Allah nak makbulkan tu terpulang pada masa yang Allah kehendaki. Itu disebut di sini, kan. Kadang-kadang kita rasa Allah tak dengar, tapi ketahuilah semua doa kita tu, semua permintaan kita tu Allah tahu. Kita tak minta pun Allah tahu, kan? Tapi minta kita tu adalah dalam bentuk pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok sikit penjelasan di sini, ya. Tidak sepatutnya seorang hamba berburuk sangka kepada Allah akibat doa-doanya belum dikabulkan olehnya. Dan sebaiknya bagi hamba yang tidak tahu apa yang akan terjadi atas dirinya esok hari, segera melakukan muhasabah diri, kerana Allah sendiri sudah mengatakan dalam sebuah firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyarah. Sadaqallahul azim. Dan Rabbmu menciptakan apa yang Dia kehendaki dan memilihnya. Sekali-kali tidak ada hak bagi mereka untuk memilih.
surah Al-Qasas ayat 68. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ni tak tahu apa nak jadi pada kita hari esok, disebut sini. Kan, apa nak jadi sekejap lagi pun belum tentu. Kita tidur belum tentu kita bangun. Kan, kita bangun pun belum tentu kita ada sesuatu yang kita, orang kata apa? Kita dah tahu apa akan berlaku bila kita bangun tu. Dalam keadaan kita tak tahu tu, Allah menentukan banyak benda dalam hidup kita ni. Dan sebelum kita sampai kepada pengetahuan tentang apa nak berlaku tu, Allah dah tahu terlebih dahulu. Dan jadi sangat perlu untuk kita bergantung pada Allah dan kita yakin dan sentiasa bersangka baik kepada Allah bahawasanya apa yang Allah tetapkan kita pada hari ini yang mungkin tak bersesuaian dengan apa yang kita nak, tentu ada hikmah yang ke depan nanti, kan, yang kita tak nampak. Dan hendaknya kita sentiasa mengingat firman Allah Ta'ala berikut ini dalam surah Al-Baqarah. Selalu kita dengar ayat 216, boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia baik bagi kamu, boleh jadi kamu menyukai sesuatu padahal ia amat buruk bagi kamu. Allah Maha mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Ayat ni cerita tentang perang, kan. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum, diwajibkan ke atas kamu berperang sedangkan itu sangat dibenci oleh kamu. Dan asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, ketahuilah boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal itu baik bagi kamu. Kan, baik untuk menegakkan izzah Islam, baik untuk menegakkan maruah kita sebagai umat manusia, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kan, begitu juga dalam urusan kehidupan seharian kita. Banyak benda yang kita nampak macam, aku tak sukalah buat benda ni. Benda ni tak ada kebaikan langsung nampaknya buat masa sekarang ni. Tapi ketahuilah, kan, itu baik bagi kita. Macam mana kita nak tahu baik ke tak baik? Berbaliklah kepada apa yang Allah perintah, apa yang Allah larang. Apa yang Allah perintah untuk dibuat, walaupun kita tak suka, walaupun susah, itulah yang baik. Apa yang Allah larang, walaupun kita suka, walaupun kita cinta, walaupun kita sangat-sangat attach dengan sesuatu tersebut, itulah benda yang tak baik. Tapi dalam bab-bab yang lebih abstrak pun kita tak tahu kehidupan kita ni. Tempat kerja kita Allah tetapkan di mana, kan, dengan keluarga, jodoh kita siapa yang Allah tetapkan, kan, apa kejaya kita punya karier perjalanan hidup kita, bisnes kita punya turun naik, banyak benda yang tak tentu yang kita tak tahu. Kan, dalam bab-bab yang tersebut kita berserah dan bertawakal kepada Allah dan kita berdoa kepada Allah. Apa juga Allah tentukan buat masa sekarang ni, kita terima, kita redha dan kita bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Syekh Ibn Athaillah juga mengingatkan, okey tuan-tuan puan-puan, semua tengah more ke apa malam ni, la yushakkikannaka fil wa'di adam wuqu'il maw'ud wa in ta'ayyana zamanuhu li'alla yakuna dhalik qadhan fi basiratika wa ikhmadan linuri sariratika. Minta maaf lah saya baca pun terbata-bata sikit bahasa Arab ni. Tidak terlaksananya sesuatu yang dijanjikan oleh Allah, janganlah sampai membuatmu ragu terhadap janji Allah itu. Ini agar tidak mengaburkan basirahmu, yakni pandangan mata batin, dan memadamkan nur, yakni cahaya hatimu. So ini juga ungkapan daripada Ibn Athaillah. Janganlah sampai bila kita nampak benda tu belum berlaku, mungkin belum berlaku hari ni atau belum berlaku bulan ni, belum berlaku pada zaman kita hidup, kita merasakan betul ke Allah janji ni, kan, bahawasanya satu hari nanti, kan, umat Islam akan menguasai muka bumi ini, kan, menjadi umat yang memimpin dunia. Betul ke ni, kan? Kita tengok keadaan hari ni macam nampak kelam semacam je, kan. Janganlah kerana apa yang tidak berlaku janji Allah itu kita merasakan kita ragu terhadap janji Allah itu, kan, supaya kita tidak kabur basirah kita, pandangan mata batin kita, dan memadamkan cahaya hati kita. Sebab apa? Sebab kita hilang keyakinan kepada Allah. Kita dulu, katalah kita umur hari ini 30 tahun, 40 tahun yang lepas kita pun tak nampak apa yang kita nak buat pada hari ini. Kita katalah kita sekarang ni ada satu pekerjaan yang stabil, ada satu perniagaan yang baik, ada keluarga yang baik, kan, anak-anak, kan, yang comel-comel belaka. Suatu masa dulu kita tak nampak pun kita akan berada dalam keadaan yang kita ada pada hari ini. Atau mungkin yang pernah melalui zaman-zaman hidup yang sukar dan susah, penuh dengan kesengsaraan, kemelaratan, kan, kesusahan dengan anak, isteri dan sebagainya. Mungkin beberapa puluh tahun yang lalu ataupun beberapa tahun yang lalu, hari ini tiba-tiba hidup dalam keadaan yang senang, kan.
kita tak pernah nampak pun it's coming sometimes. And so kita kena berserah kepada Allah, dan janganlah benda tu belum berlaku kita merasa hilang pergantungan dan hilang keyakinan. Tengok penjelasan sikit. Sebagai hamba, manusia tidak mengetahui bila persisnya Allah akan menurunkan kurnia dan rahmatnya, sehingga apabila seseorang melihat tanda-tanda tertentu, maka ia akan menduga bahawa itulah saat yang dijanjikan oleh Allah. Sementara dari sisi Allah, sebetulnya masih ada persyaratan yang dia kehendaki atas diri hamba itu yang belum terpenuhi. Jadi jangan sampai menuduh Allah melanggar janjinya. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, Ala inna nasrallahi qarib. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 214. Ingatlah bahawa sesungguhnya pertolongan Allah itu amat dekat. Dalam firman Allah yang lain digambarkan bahawa manusia itu memiliki sifat cenderung untuk tergesa-gesa. Dalam surah Al-Isra ayat yang ke-11, dan adalah manusia itu bersifat tergesa-gesa. So ini satu peringatan daripada Syekh Ibnu Athaillah kan, tentang bagaimana kita bersikap kan, dengan doa-doa kita kepada Allah dan dengan apa yang Allah tentukan kepada kita pada hari ini. Dan walaupun kita nampak macam tertunda pengabulan doa kita tu, tapi sebenarnya Allah sedang mengatur kan satu pengabulan yang terbaik pada masa yang terbaik kan, pada saat yang terbaik, pada orang yang terbaik kan. Kita tak tahu. So kita bersabarlah dan kita serahkan segala urusan kepada Allah, dan kita terus berusaha berikhtiar apa yang kita mampu, apa yang kita nampak. Kita tak perasan, kita rasa doa kita tu Allah tak makbulkan, tapi makbulnya doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini ada banyak bentuk kan. Boleh jadi kita minta sesuatu, Allah terus bagi hari ni. Boleh jadi kita minta sesuatu, Allah tak bagi, tapi Allah sekat satu keburukan lain yang nak datang kepada kita. Dan boleh jadi Allah tak bagi langsung kepada kita di atas dunia ni, tapi di akhirat nanti Allah sediakan sesuatu yang sangat hebat untuk kita. Kita tak tahu. So jangan kita limitkan pengabulan doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam hidup kita ni, dalam kehidupan dunia kita yang sempit ini, yang terhad ini. Kerana Allah tak boleh nak balas kepada seorang mukmin itu dengan satu nikmat yang Allah nak balas selayaknya kan, dengan apa yang ada di dunia ini. Sebab apa? Sebab terhad. Sebab itulah dalam sebuah hadis Nabi sebut kan, ada seorang hamba yang hidup, sepanjang hidup dia penuh dengan kenikmatan, penuh dengan kebahagiaan, kesenangan. Lalu Allah celupkan dia sekejap ke dalam neraka dan dikeluarkan. Lalu ditanya, pernahkah engkau merasa bahagia? Dia kata, tidak pernah ya Allah. Begitu juga sebaliknya, seorang yang hidup dia penuh dengan kesusahan, penuh dengan kemelaratan, penuh dengan kesengsaraan, sepanjang hidup dia Allah celupkan sekejap ke dalam syurga kan? Kemudian dikeluarkan dan ditanya, pernahkah engkau merasa kesengsaraan? Dikatakannya tidak pernah. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan, apa juga kesusahan yang kita alami dalam hidup ini, hakikatnya bila Allah balas kepada kita dengan nikmat yang begitu besar, keredaan Allah, syurga Allah, dapat melihat wajah Allah, maka hilanglah segala kesakitan dan keperitan hidup kita di atas dunia ini. Tapi nak ceritanya, sementara nak sampai kepada ganjaran dan pengabulan doa oleh Allah yang maha hebat itu, kita perlu bersabarlah kan. Sebagaimana kita selalu baca dalam Al-Quran, Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Sungguhnya kami pasti akan menguji kamu dengan satu bentuk ketakutan, minal khaufi wal ju', dan juga kelaparan. Wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat, dan kekurangan daripada sudut harta dan juga jiwa, iaitu orang-orang yang kita sayang, wathamarat, dan juga tanaman ataupun perusahaan kita. Wabasyiris sabirin, sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar, iaitulah orang-orang yang iza asabathum musibatun qalu, ketika mereka ditimpa dengan satu musibah, mereka berkata, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita milik Allah dan kepada Allah juga kita kembali. Maka itulah ungkapan yang paling layak untuk kita sebut. Apa juga kesusahan yang kita alami atas dunia ini, kita berbaliklah kepada ungkapan sabar,
Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Wallahu alam. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.